ông quỳ chọc ông chuẩn bị làm cam to cái tầm là can để thi sản là ca hay tầm là ca được thằng này đi ông chuẩn bị thử sản là ca mình to sắp tập khi cam sạ xây suốt thì làm gì sản là ca lúc em hỏi là gì cam bị thần phi bột tâm miền áo bột tâm miền phi kí nước bọc rồi để ông chuẩn bị có hàng chưa nhà cho room được nông cái tầm là ca sản là ca thằng này đi sùng cướp lục thiên sản phẩm sản là ca thằng này đi làm gì có sùng cướp khởi tha cướp phi kí tiếng ở nơi rừng cái đấy đi miền bột tâm miền ដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រមសាលសវនាការនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនាការនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់កាលាមជីរួចហើយសាក់សីដែលត្រូវមកដល់សិក្ខាកម្មនៅថ្ងៃនេះគឺលោកសុធីលោកនឹងមេទវីប្រឹក្សាគឺលោកមឿនសុវណ្ណមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សវនាការនេះនៅថ្ងៃទី10មិនមានសាក់សីម្ដងទេសូមអរគុណលោកធាន បានទទួលលិខិតសំឡេងបងសិទ្ធចូលរួមក្នុងសកម្មភាពនៃថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពរួមទំលាស់បងចិត្តចូលរួមនឹងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី3ខែមិថុនាឆ្នាំ2006បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជូនជួយផ្ដល់នួនជាទទួលឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជូនជួយផ្ដល់នៅអវតកចុះថ្ងៃទី3ខែមិថុនាឆ្នាំ2006បានគាត់ថ្កោលពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជានៅថ
องยมเรียอันยัดเอาชุนจบจอดนุนจีโจร่วมตามนานกันจำนาการสำนักการปีจงไงปีมันตกคมครูนมวยถัดกรอมสารสำการนี้แต่เยาะอุปกรณ์สตู้สำเร็จเป็นสำนักการเป็นมวยไทยนี่อุปกรณ์ระบบกลึกภายสตู้ช่วยประปอนสตู้สำหรับชุนจบจอดนุนจีอาโจร่วมตามนานกันจำนาการสำนักการปีจงไงในขนมลองปีในกันจำนาการสำนักการสำหรับไทยนี่เยาะประตอนนี้ประกาศชุนเตกรมสะดำนางสะปริญญาดำไปเมียนอกะมันตอการตั้งสมริในดาวจิปุสะใสMerci, bonjour, monsieur le président, madame et messieurs les juges. Bonjour à tous les partis. Et à vous, monsieur le président, je vous laisse en tout cas juste environ 10 heures ce matin. Les séances se terminent à partir de 10 heures jusqu'à la pause et ensuite jusqu'à 11 heures si on fera une session et demie. Je voudrais tout d'abord, monsieur le président,remettre trois documents à monsieur le témoin, ce sont les documents 22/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 
ជាមួយនឹងឈ្មោះធីនៅខាងផ្នែកខាងក្រោមនៃឯកសារនេះ អង្គរិយអនុញ្ញាត Voilà, prenons d'abord le premier document. Là, je vais vous montrer le document 22/42. Il s'agit d'une liste que j'ai banchée. Prosecutor, the IT unit just asked to. Sapreña. But que khang ong phiep bop prae sna som oy ban thoy lebuen tik nong ka leuk laeng nong ka banchea robas lok. Donc E3/22/42/00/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 0
pardon. C'était en français que j'ai demandé hier. En français, donc 00 09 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
71 71 textile comme je l'ai dit au bas du document j'avais une question concernant ce ministère de paix 71 qui est marqué sur ce document. ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាចំពោះការតាក់ទងជាមួយមន្ទីរស-71គឺខ្ញុំអត់មានការតាក់ទងផ្ទាល់ទេហើយក៏ខ្ញុំអត់ដឹងស្គាល់ Est-ce qu'en relation avec S21, vous avez jamais entendu le nom de Pang? Il y a de nombreux combattants. Merci, il y a de nombreux combattants. Est-ce que vous savez ce qu'était ce bureau K7? Passons au deuxième document. Et je l'ai également en français. 00 0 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
ជាអ្នកទោសដែលចូលមកមន្ទីរសំភៃ 1នៅថ្ងៃទី 23 ខែមេសាឆ្នាំ 1993គឺជាបញ្ជីមួយដែលលោកបានផ្ដល់យថាភាពនៅឆ្នាំ 2009ហើយគឺនៅថ្ងៃទី 26 ខែកក្កដាឆ្នាំ 2006 ប៉ុន្តែទីមួយនៃឯកសារនេះយើងឃើញថាមានមនុស្សម្នាក់ដែលមានឈ្មោះថាថោងជីញៀងជាឈ្មោះវៀតណាមទេ UNG TH NING TH NING 14 ឆ្នាំគាត់មានអាយុ 14 ឆ្នាំ
sa fonction satrai mục nghĩa cultivatrice vietnam je voudrais que vous regardiez également trois autres vietnamiens qui sont trương thi nhiên dernière page de ce document je vous somme à lok meur chmuh bandam ta tiet neu khang krom manuscrit men chmuh tse che dai te ke ta lok khoeng hai men tse dai le procès verbal d'audition de 3/7/6/7/3 que vous aviez dai lok ban tse chmuh ni dai ptoal dai tae mdaong. Alors ici il s'agit de trois បាទនៅទីនេះគឺយើងឃើញមានឈ្មោះវៀតណាម3នាក់ដែលយើងសរសេរថាគាត់ជាកសិករជនជាតិវៀតណាមមានអាយុពី55ឆ្នាំទៅដល់50ឆ្នាំមកពីភូមិភាគនិរតី Alors tout d'abord une question concernant la fille de 14 ans. សំណួរលោកតកតងនឹងក្មេងស្រីដែលមានអាយុ14ឆ្នាំនោះដែលមិនសមមិញលោកថាលោកមិនដែលទៅសេចោះឈ្មោះក្មេងក្រោមអាយុ15ឆ្នាំចូលទៅក្នុងជីអ្នកទោសទេអញ្ចឹងនេះជាករណីលើកលែងឬក៏យ៉ាងម៉េចឬក៏លោកនៅលោកទូស្គាល់ថាលោកពិតជាបានចោះឈ្មោះបុគ្គលរូបនេះទៅក្នុងបញ្ជីលោកមែនចម្ពោះឈ្មោះដែលវៀតណាមដែលអាយុ14ឆ្នាំនេះគឺខ្ញុំបានទៅសេដោយផ្ទាល់ពីព្រោះនេះមិនមែនមកជាមួយពុកម្ដាយទេគឺមកប្រាដូចទៅតាមក្រុមវិញហ្នឹងតែមកម្នាក់ម្នាក់អញ្ចឹងយើងអាចទៅសេឈ្មោះចម្លងចូលក្នុងវត្តរូបJ'ai une question de clarification concernant les trois autres vietnamiens. Donc à la dernière page, ce qu'on dit, ce sont des riziculteurs vietnamiens qui sont venus du sud-ouest. Je voudrais savoir si ce terme de riziculteur vietnamien s'appliquait à des vietnamiens គឺអនុវត្តចម្ពោះជនជាតិវៀតណាមដែលមកពីវៀតណាមដែរហើយដែលត្រូវគេចាប់បានកងកម្លាំងខ្មែរក្រហមចាប់បាននៅភូមិភាគនិរតីឬក៏ជាកសិករវៀតណាមដែលរស់នៅកម្ពុជាជាតិតៃក្នុងរបបខ្មែរក្រហមហើយត្រូវចាប់បាននៅពេលដែលគាត់នៅភូមិភាគនិរតីហ្នឹងឬក៏យ៉ាងណាខ្ញុំសូមអោយដែលសួរសំណួរសារឡើងវិញម្ដងទៀតព្រោះខ្ញុំស្ដាប់អត់ទាន់បានយល់មែនOui, je voudrais savoir si បាទបងមិញនេះខ្ញុំចង់ដឹងថាតើបុគ្គលទាំង3រូបនេះដែលគេហៅថាជនជាតិវៀតណាមអ្នកស្រែធ្វើស្រែវៀតណាមមកពីភូមិភាគនិរតីខ្ញុំចង់ដឹងថាតើគាត់ជាអ្នកជាកសិករដែលរស់នៅវៀតណាមហើយកងកម្លាំងភូមិភាគនិរតីចាប់បាននៅប្រព័ន្ធទល់វៀតណាមឬក៏ក្នុងទឹកដីវៀតណាមតែម្ដងយកមកស្រុកខ្មែរឬក៏ជាជនកសិករវៀតណាមដែលរស់នៅប្រទេសកម្ពុជាទេគឺនៅភូមិភាគនិរតីហើយគេចាប់ពួកគាត់បានក៏នៅភូមិភាគនិរតីនោះដែរលោកអាចគំភ្លឺជូនតុលាការបានដែរឬទេបើសិនជាលោកមិនអាចប្រាប់ថាមិនអាចចម្ពោះវៀតណាម3នាក់ដែលថាភូមិភាគនិរតីនេះគឺខ្ញុំចាំឲ្យបានច្បាស់ទេមិនដឹងជាចាប់នៅកំពង់សោមឬមិនដឹងជាចាប់នៅនេះនៅដែរតាមភូមិភាគនិរតីខ្ញុំវាមិនសឹកច្បាស់កន្លែងហ្នឹងជ
juste une ou deux questions sur le dernier document E3 3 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
Alors il y a plusieurs listes. Alors, il y a d'abord une liste. De 4 personnes sur la première page À la page suivante encore. Alors, monsieur le témoin, est-ce que vous pourriez me dire, c'est une liste que vous avez déjà identifiée. Comment se fait-il que vous avez enregistré à leur arrivée des gens aussi importants que des chefs de bureau 4, 12, 4, 6, 7, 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 7
ការចុះឈ្មោះរឿងប្រធានមន្ត្រីសម័យនោះគឺមិនសូវធំប៉ុន្មានទេធានទីកធានទីកនេះលើកលែងតែកងពលភូមិភាគឬខាងតំបន់ហ្នឹងមិនដែរអ្នកធំហើយដូច្នេះប្រធានទីនេះគឺគេអាចគេបញ្ជូនមកគឺបញ្ជូនមកទៅតាមរយៈដែលខាងនេះកងពិសេសគេមកខាងក្រៅគេរៀបគេទទួលធ្វើកន្លែងខាងក្រៅហ្នឹងហើយបាន Bien. Vous souvenez-vous s'il y avait une raison particulière à l'arrivée le même jour du chef du bureau Mantri Ko Tang Pramui S61 là thiên Ko Tang Pramui nè nâng cứ nâng trong một ván Mantri So và xuống So chất sập mùi cứ Ko Tang Pramui nè nâng kì vô chô mà Mantri So phải mùi nâng ngay thì mà phải buôn khai ưu dập hiếp cho nàng một bọn rồi chất sập bầy đôi khi nè miền lục đăng phí mùi hai đấy hai đấy bàn chân chỉ ca bó sầm át đấy chẳng mạnh chẳng phụ bánh hà ní kì vì khi nhóm mình ai bạn đăng vì phụ vị hồ sầm mặt khi bọc nhóm của ca nghe khi nhóm mình ai đăng vì cái rương ca nghe cái này vì đã cách bọc luôn ai như Alors dans le reste du document, il y a une liste assez longue de 29 noms de personnes
provenant de la zone est, toujours le 24 ឧសភាឆ្នាំ1969 ខ្ញុំមិនអាចជម្រាបពីបញ្ហាមកច្រើនពីរឿងនេះដែរពីព្រោះក្នុងទីក្នុងខ្ញុំមិនសូវដឹងថាគេបញ្ជូនមកប្រមាណខ្ញុំចេះធ្វើតាមភារកិច្ចរបស់ខ្ញុំ Lorsque vous deviez vérifier les listes, et notamment la question de savoir où se trouvait chacun des prisonniers au sein de cellules, est-ce que vous avez eu l'occasion de voir, même brièvement, dans quelles conditions Comment il était l'odeur qui se dégageait des cellules? Ta khlan de phsai phie chanh pi bantop khum khang tang os nung chi khlan yang mạch đae nơ pe de lok da kat nung ni pi đae khim da kat nung khlan ku thum khlan nung pi pru ne tu bat chueng ka nung nung hay hop bai ka nung nung samme ka nung nung do chne khlan ve mon lo do jeung ne khang krau. Vous avez tout de même souvent vu les prisonniers dans leurs cellules Qu'avez-vous pu constater au niveau de leur état physique, et notamment de Vous établissiez des listes de prisonniers sortants. Était-il fréquent que sur ces listes devienne indiqué que cette personne était morte de maladie? ចុះលើបញ្ជីថាបុគ្គលមួយចំនួនហ្នឹងគឺស្លាប់ដោយឈឺងាប់បាទចំពោះការចុះបញ្ជីប្រចាំថ្ងៃគឺអ្នកដែលស្លាប់នៅក្នុងគុកហ្នឹងគឺពេទ្យគិរីការពេទ្យគឺនៅប្រចាំការនៅក្នុងអគារទាំងអស់
ខ្ញុំមកគីមានពេទ្យមួយដូច្នេះពេលដែលមានការស្លាប់មានការជីកធ្ងន់នេះហ្នឹងពេទ្យហ្នឹងគេរាយការណ៍ទៅឲ្យហោហើយហោពីយករបាយការណ៍ពីពេទ្យហ្នឹងខ្ញុំឲ្យខ្ញុំចុះក្នុងបញ្ជីប្រចាំថ្ងៃ Parmi ces gens qui mouraient en cellule, y avait-il également des gens qui mouraient à la suite de coups reçus, de mauvais traitements infligés, par exemple lors des interrogatoires? ជំពោះអ្នកស្លាប់ដែលនៅក្នុងគុកគឺតែធ្វើទរណកម្មខ្លាំងពីកន្លែងសួរចម្លើយជួនកាលក៏មានស្លាប់បន្តបន្តដែរហើយជាទូទៅក៏មានស្លាប់ដោយសារការអត់អាហារក្រាត់ជីវភាពមិនគ្រប់គ្រាន់ដូច្នេះខ្សោយទៅក៏មានការស្លាប់ដែរ Sur les rapports que vous transmettez il était fait une différence en général entre les morts faute de nourriture et les morts suite aux tortures comme de l'étreinte. ការរៀបការពីពេទ្យមកគឺខ្ញុំមិនបានរៀបការអីនេះដែរក្រដាសពេទ្យគេដាក់មិនខ្ញុំទៅសេចក្តីតាមហ្នឹងពេទ្យគេរៀបការទៅហោហើយក្រដាសពេទ្យហ្នឹងគឺហូបយកមកខ្ញុំសម្រាប់ពេទ្យថាឈឺធ្ងន់ស្លាប់ក៏រៀបការទៅតាមក្រដាសពេទ្យដែរគេរៀបការទៅហោហ្នឹងដែរ Pour être complet, vous aviez dit le 2 personnels médicaux qui rendaient compte de la personne qui sont morts dans le bâtiment. Est-ce que vous confirmez ce que vous avez dit ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថារបាយការណ៍អ្វីក៏ដោយឲ្យតែពេទ្យគេទៅសេយ៉ាងម៉េចគឺខ្ញុំរាយការណ៍ទៅតាមពេទ្យនឹងទាំងអស់បើពេទ្យគេរាយការណ៍ថាឈឺស្លាប់ ដោយទរណកម្មហើយខ្ញុំវាមិនបានចាំច្បាស់ទាំងអស់ទេពីពោះការនេះវាកាន់យូរណាស់ហើយដូច្នេះការដែលពេទ្យរាយការណ៍មកទៅឲ្យដូចឲ្យហោហ្នឹងគឺហោគេឲ្យរបាយការណ៍មកតែខ្ញុំមិនបានដឹងច្បាស់ថាតើការស្លាប់ដោយការជួយទរណកម្មឬក៏ដោយការឈឺទេ Je voudrais soumettre document, un document E3-3-3-7 à la page
jusque 4 5 6 4 6 9 លោកវិធានខ្ញុំសូមប្រគល់ឯកសារនេះជូនទៅសាក្សីលោកវិធានអង្គជំនះអនុញ្ញាតAlors j'ai surligné quelques mentions en vert sur votre version. Donc c'est une liste de prisonniers morts de maladie et exécutés entre le 1er mai 1976 et le 15 mai 1976. Il y a tout d'abord 37 noms dans un tableau.6ហើយគឺមានឈ្មោះចំនួន36នៅនឹងតារាងមួយហើយមួយទៀតមាន35ឈ្មោះ divers 15ផ្សេងទៀត divers ou others en anglais qui indique un certain nombre de choses que je voudrais lire ក៏បង្ហាញរឿងរ៉ាវមួយចំនួននៅក្នុងឯកសារនេះថាមានអ្នកខ្លះត្រូវបានសម្លាប់អ្នកខ្លះស្លាប់ដោយជំងឺឬក៏ដោយមូលហេតុផ្សេងទៀតAlors, par exemple, au numéro 1, il y a un dénommé K-H-O-U, Cheng Tsai, prix du secteur 25, ingénieur en chimie, date de la mort le 1er mai 1976, dans la dernière colonne d'hiver, il est marqué en anglais, Bruce-Numb, Crom-Spuck.Alors je pense qu'en français quand on chmo khu chang sae ba sous ai chi ve sa barang de correction des interprètes bruise normalement cela veut dire contusion ai chi ve sa barang ke bo tha ktoam et numb ça peut vouloir dire paralysé ou engourdi ai pi ba toap mo tiet nung ba nei tha spuk nung ai à l'époque quand dans un tableau na somai no il était indiquéនៅក្នុងតារាងបែបហ្នឹងគឺថាមានប្រើពាក្យនៅក្នុងកលក្ខណៈផ្សេងហ្នឹងក្រមហើយនឹងស្ពឹកអីហ្នឹងខ្ញុំចង់សួរលោកថាតើមានន័យយ៉ាងម៉េចដែររបៀបធ្វើតារាងបែបហ្នឹងតើលោកធ្លាប់ជួបប្រទះទេតារាងរបៀបហ្នឹងដែលនៅផ្នែកចុងក្រោយតារាងកឡោនចុងក្រោយគឺដាក់ផ្នែកផ្សេងផ្សេងមានចារថាក្រមហើយនឹងស្ពឹកនេះចម្ពោះតារាងនេះគឺខ្ញុំមិនបានរៀបការអញ្ចឹងទេពីព្រោះការដែលយើងរៀបការទៅតាមសរុបចំនួនមនុស្សនេះបើខ្ញុំដឹងអញ្ចឹងតារាងរបស់មេញគេធ្វើសរុបអញ្ចឹងតារាងសរុបហើយចំពោះដែលដាក់ក្រមស្ពឹកហ្នឹងហើយដែលស្លាប់ហ្នឹងគឺខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាអានេះវាខ្ញុំខាងនារីការមួយទៅតាមដែលរបាយការណ៍ប្រចាំថ្ងៃពីក្រមស្ពឹកនេះគឺថាក្រមនេះគឺវាក្រមគ្រាអាហ្នឹងគឺមកពីទរណកម្មហើយបានវាក្រមហើយការស្ពឹកនេះដោយសារស្អីវាហើមវាអត់មានចំណៃហាវាដល់បានស្លាប់អាហ្នឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងEt je note à l'intention des parties qu'il y a 13 personnes dont il est mentionné qu'il a été bruise, entre guillemets, et un peu plus, je crois, concernant les personnes qui souffraient d'enflement. Sur les 52 personnes de cette liste, monsieur le témoin, il y en a 11 dont il est indiqué qu'ils ont été exécutés. C'est dans le deuxième tableau.កលោនតារាងទី2ហើយ40នោះស្លាប់ដោយជំងឺឬក៏ដោយអំពើហិង្សាEtait-il courant que 40 personnes meurent à S21 de maladie ou de coups reçus à S21 dans une période de 15 jours ? ក្នុងរយៈពេល 15 ថ្ងៃតែប៉ុណ្្នឹងនេះគឺមានអ្នកស្លាប់ដោយជំងឺដល់ទៅ40នាក់ហើយនឹងដោយសារការវាយដំតើជាការញឹកញាប់ទេចំពោះលោកកាលនោះ
ខ្ញុំពោះខ្ញុំកាលនោះគឺអានេះបញ្ជីសរុបទេប៉ុន្តែបើសិនពីដល់5ថ្ងៃសរុបទៅគឺខ្ញុំមិនបានចាប់អារម្មណ៍ជាប្រមាណទេពីព្រោះការស្លាប់វាច្រើនក្នុងថ្ងៃខ្ញុំសន្និដ្ឋានមួយពីរដល់ហ្នឹងទេប៉ុន្តែដល់សរុបខ្ញុំមិនបានជាសរុបថាក្នុងរយៈពីដល់5ថ្ងៃស្លាប់ឈឺដោយស្លាប់នោះដោយសារសំណែកគឺខ្ញុំអត់បានដឹងច្បាស់លាស់ Lorsque vous étiez à S21, est-ce que vous avez eu connaissance du fait que des prisonniers subissaient des prélèvements sanguins? Oui, pour clarifier, je voudrais voir si vous confirmez ce que vous avez déjà dit. C'était plus clair. Peut-être pour vous, en 2009, le 28 juillet 2009, à l'audience, vers 11h23, 31 secondes, c'est le document E3-7466, vous aviez dit ceci. Je reconnais le fait qu'il y a bien eu des prélèvements sanguins. Hor m'a demandé d'écrire les noms des prisonniers dont le sang était prélevé pour que ces noms soient intégrés à la liste des prisonniers à exécuter. Les membres de l'équipe médicale, donc, recevaient une instruction de Hor et ensuite, Hor donnait l'ordre suivant, à savoir que les noms des prisonniers devaient être intégrés. Comment se fait-il que s'agissant des personnes ayant subi ou subissant des prélèvements sanguins, vous deviez les inscrire sur la liste des personnes à exécuter? Est-ce que ça veut dire que toute personne dont on prenait le sang devait nécessairement mourir? C'est ça la question. Yes, Mr. President, thank you. Good morning. Literally, four out of five questions from this prosecutor are leading. Je vais couper cette question en deux. Donc, vous avez dit en 2009 que vous avez demandé d'intégrer les noms des personnes dont on devait prélever le sang à la liste des prisonniers à exécuter. Comment expliquez-vous cela? Lorsque des prisonniers quittaient le centre pour qu'on puisse prélever leur sang, je suppose que vous vérifiez leur identité à la sortie. Est-ce que vous les avez jamais vus revenir vivants au centre de S21? ចំពោះអ្នកទោស
đại bồm chim nó cứ như mình bàn đăng bên bậc cao tí việt luôn pet kí sna tổ hố hay hố sna tổ đực hay chấm pu nát tố kí vô kí đăng tu nát tí bỏ cái ấy cứ pet kí sna tổ hố hố cái áo cháu cứ khi mình bàn khi mà mình chạy tôn chỉ mùi trong tí chấm pu nát tố bồm chim năng Oui, bien entendu. Il y a plusieurs documents ou dossiers qui parlent de ces prélèvements sanguins. Je ne vais pouvoir en utiliser qu'un par manque de temps. Il s'agit du document E3/2285 à la page en Khmer 4x0-92-12 en anglais 00-87-34-32. Il n'y a pas de traduction française, je crois. Monsieur le Président, est-ce que je peux remettre ce document au témoin? C'est une page sur laquelle se trouve un titre, nom des prisonniers écrasés, le 21 mai 1970, comporte 5 noms provenant des divisions 310 et 455, arrivés entre le 14 et le 19 mai 1977. Dans la dernière colonne tout à fait à droite, il y a la mention en anglais « took blood ». En français, on a pris du sang. S'agit-il ici d'une liste que vous avez établie à S21 sur les ordres de Hore? Bản chí này cứ hồ tại bồn chiếm cứ ao chmua nó mà ao chim mà hay ao chim đặt chỗ trong trong chmua kim tịch à J'avance puisque le temps passe. Hier, vous avez mentionné que Dutch faisait des annotations sur des listes de prisonniers en indiquant Cam ou Cam, ce qui voulait dire qu'il fallait écraser ces gens. Sur cette base-là, Hor vous demandait d'établir des listes de personnes à exécuter. Alors, ce que je voudrais savoir, c'est une fois que ces personnes avaient été emmenées en dehors de la prison, comment saviez-vous précisément qu'elles avaient été effectivement exécutées? Khi miền mình chỉ đã chung một công tích cứ dừng tới bình đất rất tiên tốt cho bà lo hà vì thế này nếu bây dừng bình đất thái bàn thì vô tới chân cho cà rào đã làn hả năng ta khi vô chân bị cúc thì đã chung một công tích cứ trời là sạp anh D'accord, ma question était de savoir, une fois que le camion les a emmenés, est-ce que plus tard, vous receviez confirmation que ces personnes avaient été effectivement exécutées? Est-ce que l'unité des gardes vous en disait quelque chose ou non? Ni chấm pua, nẹt tôi đã dục chân
từ công tích hai cái nhóm miền phía đại cái kỳ đi cả mọi công tí vì buồn đi khô cái này là tour có trời thằng sông ấy thì muốn con cà phê Je voudrais être sûr de ce que vous dites là parce que à l'audience du 27 juillet 2009, vers 15h50, c'est le document E3-7465, vous avez dit ceci. Quand on emmenait un prisonnier pour être exécuté, une fois que la liste finale était vérifiée, cette liste était envoyée à Hor, qui l'envoyait aux gardes, y compris Hoi, Peng, qui gardait la liste. Après l'exécution des prisonniers, Hor prenait la liste, et moi, je vérifiais cette liste en comparant la liste aux détenus qui étaient encore dans la prison et aux détenus qui étaient exécutés. Donc, est-ce que vous aviez un travail de vérification à faire après l'exécution des prisonniers? Đó là vì thứ hai thì vô mình chi nắng vô mà cô lại hô mình hai hô có ai mình chi nắng khi mà khi mà mình làm bay xuống đi ca chạm thang ấy chúng tôi đã tốt đã trở bàn sầm lạp nằng hay chúng tôi ca đã kỳ thưa nó cứ khi mà mình đăng kỳ sầm lạp mình là anh nửa lư khô nên còn rồi thì nè đi thì bàn tay ca là kỳ vô bàn chi ai mà vĩnh cứ nhom tới nắng đậm bây giờ nhom khô nắng ai mà bây giờ nhom đi ca phải chăm ngay được ngày sai nắng ở bàn toàn kiểu gì J'en viens à mon avant-dernier sujet. Donc, je pense que je déborderai peut-être de 5 minutes sur ce que j'avais dit à l'attention des parties civiles. C'est celui des prisonniers vietnamiens. On en a déjà un peu parlé. Vous nous avez dit que lorsque vous receviez des prisonniers à S21 pour les enregistrer, vous receviez l'aide d'un dénommé Chan, un prisonnier qui traduisait pour vous ce que les prisonniers vietnamiens disaient. Pourriez-vous nous dire... Concernant ces Vietnamiens, s'il s'agissait de civils, de militaires ou des deux. Pour les deux, le Vietnam, c'est un civil, un civil. Le civil, c'est un civil. Parmi les civils vietnamiens qui étaient amenés à S21, est-ce qu'il y avait des familles entières de personnes qui avaient été arrêtées en mer ou à la frontière? Et s'agissant de ces personnes, est-ce qu'il s'agissait
Thank you, Mr. President. Besides dressed as civilians. So there are all kinds of options. So limiting this witness to those two options is incorrect. Remember, there was a war going on. Oui, je vais reformuler. Je voudrais simplement leur demander, parmi les civils arrêtés en mer, y avait-il des pêcheurs ou des personnes qui fuyaient leur pays? អ្នកនេសាទឬក៏ជាអ្នកដែលភៀសខ្លួនចេញពីវៀតណាមទេ Pour clarifier ce point, vous aviez dit devant le CDCAM, c'est le document E3-9320, à la page en anglais 00909159, en Khmer 3x0 5 2 0 0 0, et en français, mais c'est une mauvaise traduction, 00 2 8 0 4 9 8. Je vais citer en anglais parce que la traduction en français de l'ensemble du document n'est pas très bonne. Question: were there any Vietnamese nationals? Answer by T. Yes, they were also Vietnamese people who were fleeing to Thailand through Kampong Som. Donc à l'époque, vous aviez dit au CDCAM qu'il y avait des gens qui fuyaient de Vietnam vers la Thaïlande, qui étaient arrêtés à hauteur de Kampong Som. Est-ce que ça vous rafraîchit la mémoire? Donc à l'époque, vous aviez dit au ចំណុចនេះខ្ញុំនឹកឃើញពីព្រោះការចាប់វៀតណាមដែលភៀសខ្លួនទៅថៃនោះមិនសន្មត់ថាកំពង់សោមទេពីព្រោះនៅកន្លែងដែលដែនសមុទ្រយើងឲ្យតែកងទ័ពចាប់បានយើងថាកំពង់សោមកំពង់សោមតែម្ដងទៅ Est-ce que vous savez si les Vietnamiens arrêtés, que ce soit des civils ou des militaires, qui étaient amenés à S21, étaient interrogés et également si leurs aveux étaient diffusés à la radio? Vous avez jamais entendu ça? ចំពោះការសួរចម្លើយរបស់ជនជាតិវៀតណាមគឺខ្ញុំមិនបានដឹងពិតប្រាកដទេ
hay samay nung ka chap sai tam bichu ko ot sau ban dang da khom ot min ban sdap mai te rueng ka phsai robos bichu la Concernant les photos qui étaient prises de ces Vietnamiens, comment étaient habillés les Vietnamiens qui étaient pris en photo? Je voudrais lire un extrait de ce qu'a dit lors de son interview filmée Monsieur Pan Tan Chan. Nous avons parlé hier, donc vous avez reconnu comme étant l'interprète qui vous avait aidé à interroger certains Vietnamiens pour leur biographie. C'est le document E3-2352. Et c'est sous 57 minutes et 19 secondes. Donc il y a une transcription maintenant dans les trois langues. Je cite ce qu'a dit Chan. Au début, ces Vietnamiens répondaient sincèrement. Ils disaient qu'ils étaient de simples habitants de la frontière ou encore pêcheurs de mer frontalière. D'autres déclaraient qu'ils essayaient de fuir le Vietnam du Sud pour se réfugier en Thaïlande. Cependant, Chan, là il fait référence à Mam Nai alias Chan, n'acceptait pas de telles réponses et ordonnait « Toi, tu vas reconnaître que tu fais partie de l'armée et que tu es un agent secret venu espionner sur le territoire Khmer. Si tu ne le dis pas, je vais te frapper à mort. » Tous ces interrogés étaient terrifiés. Ils ont déjà été frappés, mais ils ont peur de mourir. Dans ces conditions, ils déclaraient ce que Chan voulait. Il mettait par écrit ses déclarations, apposait leurs empreintes digitales, enregistrait le son et prenait les photographies. Ils prenaient en photo certains de la façon dont ils ont photographié celui-là, à savoir en tenue militaire. Ils pouvaient ainsi proclamer qu'ils étaient soldats. Voilà, je vais m'arrêter là. Est-ce que vous avez jamais entendu ce dont l'interprète Chan fait état ici, à savoir que des civils étaient habillés en militaire pour qu'on puisse prendre leurs photos? Les civils vietnamiens. ចំពោះរឿងនេះគឺខ្ញុំអត់បានដឹងច្បាស់ទេព្រោះការងារដែលស៊ូវៀតណាមគឺមានតែកន្លែងស៊ូចម្លើយកន្លែងមុំណៃជាមួយចាន់វិយោទៅស៊ូចម្លើយទេគឺខ្ញុំនៅខាងក្នុងនេះខ្ញុំអត់បានដឹងការពិតគេធ្វើអ្វីទេ Alors, concernant la période juste avant l'arrivée des Vietnamiens, donc fin décembre 1978, début janvier 1979,
de la part de Dutch d'exécuter l'ensemble des prisonniers de S21 sauf ceux parmi les prisonniers qui y travaillaient. Vous établissiez les listes de prisonniers sortants. Est-ce que fin décembre 78, début janvier 79, vous avez constaté ou non que l'ensemble des prisonniers de 21 ont été placés sur des listes de personnes à exécuter? ដែលនៅក្នុងចុងឆ្នាំ78 79នេះគឺខ្ញុំធ្វើបញ្ជីអ្នកទោសទៅតាមការចារបស់ដូចដែលឲ្យមហោនឹងគឺធ្វើជាធម្មតាបើសិនជាគេចាមកមិនធ្វើទៅតាមនឹងទៅតាមបញ្ជីចេញចូលនឹង Comment concrètement les différentes unités S21 ont procédé pour que tous les prisonniers de S21 soient sortis dans une période très courte? Est-ce que vous avez été débordé de travail à ce moment-là? Je voudrais montrer à monsieur le témoin une liste. La liste E3-10455. C'est une liste dont on attend la traduction dans les jours prochains. Elle est pour le moment disponible uniquement en Khmer. C'est une liste d'exécution de 225 prisonniers en date du 31 décembre 1978. Je demande l'autorisation de pouvoir montrer cette liste, non pas pour utiliser le contenu, à savoir les noms, etc., mais uniquement pour établir l'existence de cette liste et savoir si cette liste a été établie par le témoin. Je demande l'autorisation de pouvoir montrer cette liste, non pas pour utiliser le contenu, à savoir les noms, etc., mais uniquement pour établir l'existence. Je signale à l'attention des parties que nous avons demandé la traduction du document et il devrait, j'imagine, être passé prochainement dès que la traduction sera terminée. La première page est difficile à lire, monsieur le témoin, donc peut-être passerez-vous à la... aux pages suivantes. Donc, voilà une liste dont le titre est Exécution de 225 prisonniers en date du 31 décembre 1978. On constate qu'il y a 225 prisonniers plus exactement sur cette liste. Est-ce que vous avez établi cette liste à S21? Je vous demande si vous avez fait cette liste à S21. Je
đây không đi cứ vì vì miền ngày khai cho nam cầm tích khóc cái này vì miền khai khai cho nam cầm tích khóc cái này cho nên mình chi và hai chi mình chi sẽ rộp Monsieur le témoin, donc le titre sur chaque page, au-dessus, est bien « Liste des prisonniers écrasés le 31 décembre 1978 ». Par contre, il y a effectivement une colonne à droite. Attends. Thank you, Mr. President. I didn't have a problem with the first question. Lực lên tại Aikazani, bỏ phải tờ chia phía xa chẳng bay này phía xa càng nghĩa ở rô bỏ thờ là cá tướp dùm nụ bài mình ăn nhạt ở xua. Anh chị lưu chức rộng mắc là vậy? Et par ailleurs, je note que le temps a été accordé aux partis pour leur permettre justement de prendre connaissance des listes qui sont les listes venant au soutien de la nouvelle liste produite par les Voilà, je voulais juste poser une seule question, monsieur le témoin, là-dessus. Il y a la dernière colonne que l'on voit dans ce tableau, vous avez dit qu'elle indiquait différentes dates. Est-ce qu'il s'agit d'une colonne qui indique la date d'entrée à S21, selon vous, ou la date d'exécution, sachant que sur ce document est bien écrit liste des personnes écrasées, des prisonniers écrasés le 31 décembre 1978. Et dernière question, Monsieur le Président, avant la pause, est-ce que cette liste est l'une des dernières listes que vous avez établie à S21 de prisonniers sortants pour être écrasés? Vous souvenez-vous s'il y a eu encore d'autres prisonniers qui ont été écrasés, mentionnés sur des listes après le Merci, Monsieur le Président. Je n'ai plus de questions. Bah, elle a dit d'appeler.
សម្រាប់ហើយអង្គការសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 10 កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្រាប់ការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការរួមរស់រកកន្លែងសម្រាប់នៅទូរងចាំនិមិត្តសាក់សីដល់សាក់សីរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលឈប់សម្រាប់នឹងអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីមកកាន់កន្លែងផ្ដោតសេកម្មក្នុងទប់សម្រាប់ការនេះវិញនៃវិលីមម៉ោង 10 កន្លះសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ